Kasya kaya? Tignan mo muna daw. Kasya tumahan. Tignan mo muna. Pang-contis yan ha. Papunta. Para kanina pala. Nagkamali pala ng binili si Sean. Ay, Kasya. Kasya. Parang ano to ah. Sige nga, nababasa mo ba? Uy, handle with care nga! Nasisira! Walang down. Wala! Tapon yung sabaw. Sumaw pala to. No, Charmel. No, ano, diba? Dapat handle with care. Sige. Wala, ang dami. Sabi ko na. Mga gulong cake din to. Ayan na, ayan na. Oh, hindi pa yan. Akala mo lang. Akala mo lang. Akala mo. Akala mo, yan lang yon. Sige nga. Panyo yun. La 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 la. La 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 la. La la. Dahan. La la la. La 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 la. La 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 la. Oh! Ah. Si Charmin like that. Oh, Charmin boy. Okay. Tignan mo ha. 2, 1. Happy birthday to you. Happy birthday
eh. Wow. Tignan mo nga. Thank you so Tignan mo. Inan na talaga namin. Sakto lang ba? Wala. Sorry ka. Tinanggal na namin. Kasya ba? Kasi sabi namin, wala ka pang ganyan. Hindi, wala pa naman ako. Happy birthday, you're so beautiful tonight. Make the stars look shining bright. Wish you all the happiness and love in this world. Always be with you. Stand by, guys. There is one more. Wait. Wait. Let's go. Bakit ako namatay? Sabi ko kasi, umupo ka muna. Nakatakat ka kasi ng lakad eh. Kasi. Oh, happy birthday na! Go na! Go! Wala na ano! Wala na ano! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Yay! Congratulations! Para sa baby. Tama, kasi tatlo yan. Tatlo yung baby ko. Oh, hindi mo alam? Pero yan na, ano? Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Ikaw, selamat ulang tahun. Ikaw, semoga panjang umur. Di hari ini kau bertambah usia. Jangan pernah lelah